A ivola ni Same i Tevita, ena wase ni vola 34. Au na vakavinavinaka vei Jiova ena gauna kece ga. Ena tikotiko ga e gusuqu na vakamolimoli vua. Ena marautaki Jiova na yaloqu. Ena rogoca ko ira na yalo malumalumu ka reki kina. Tou mai vakacaucautaka na yaca i Jiova, ia meda doka vata na yacana. Au a vakasaqarai Jiova, ka sa rogoci au, ka sa vakabulai au mai na noqu rere kece ga. Era sa ta cake vua, ka ra sa vakararamataki, ka sa sega ni madua na matadra. Sa tagi na tamata dravudravua oqo, ka sa vakarorogo ko Jiova, ka vakabulai koya mai na nona rarawa kece ga. Na agilosi i Jiova sa tiko vakavolivoliti ira era sa rerevaki koya, ka sa vakabulai ira. Dou tovolea mada, ka raica ni sa yalovinaka ko Jiova, sa kalougata na tamata sa vakararavi vua. Dou rerevaki Jiova, koi kemudou na nona tamata yalosavasava, ni sa sega na ka me yali vei ira era sa rerevaki koya. Era sa dravudravua na luve ni laione ka via kana, ia ena sega na ka vinaka me yali vei ira era sa vakasaqarai Jiova. Dou lako mai, ragone, vakarorogo mai vei au, kau na vakavulici kemudou mo dou rerevaki Jiova. O cei na tamata sa vinakata na bula, ka sa via raica na veisiga vinaka? Tarova na yamemu mai na ca, kei na tebe ni gusumu me kakua ni vosataka na ka lasu. Lesu tani mai na ca, ka kitaka na ka vinaka. Qara na veivinakati, ka muria sara. Sa vakaraici ira na tamata yalododonu ko Jiova, ka sa qara tu na daligana ki na nodra masu. Sa dua tani na mata i Jiova vei ira sa ivalavala ca, me bokoca laivi e vuravura na kedra ivakananumi. Era sa tagi na yalododonu, a sa rogoca ko Jiova, ka sa vakabulai ira mai na nodra rarawa kece ga. Sa voleka ko Jiova vei ira, sa ramusu na yalodra, ka sa vakabulai ira sa dasila na lomadra. Sa levu na ka rarawa sa yaco vua na yalododonu, ia sa vakabulai koya ko Jiova mai na ka kece ga. Sa maroroya kece ga na suina, sa sega e dua sa musulaki. Ena vakamatei ira na tamata ca na ka ca, era na vakacalai ko ira sa cati koya na yalododonu. Sa vakabula na yalodra na nona tamata ko Jiova, ia ena sega ni vakacalai e dua vei ira sa vakararavi vua.